nothing about Davido, but this is the third time I have seen him cried. What is so special about Davido that the devil is interested? What? Why is the devil interested in this young man? Why is Davido crying? What wants to happen? Why is there still death around this young man? Why is death around this young man? Guys, Davido need our prayers. The affliction will not rise again the second time. Una see this prophet wey e dey here so. Make una no worry, I go leave the full video for una. Make una watch am. Na this same prophet, na him first prophesy that time wey be say Ifeanyi, Davido pikin, wey born with Chioma, e kpai. You understand? That time wey e be say e prophesy this matter, e come tag Davido join this prophecy wey e be say him see for Davido. You understand? Many months before Ifeanyi kpai, e come say make Davido contact am. You know as Nigeria be now, a lot of celebrities, dem no dey believe in our pastors for Nigeria. Dem no dey even dey believe in prophecy. You understand? Dem no know say God fit use anybody to see for you, to prophesy for you. Fine, say no be their fault, because a lot of bad one no let person know good one wey e dey. You understand? Now, this man of God don come out again talk say why him dey see Davido dey cry in the realm of the spirit. Now I say make I come tell una say abeg make una pray for Davido. The affliction no go rise again the second time o. Una know say if devil dey pursue person like this, una go know say there is a great thing in that person. Wey e be say devil see say God go fit use this person any moment. Guys, without talking too much, make I leave una, make una watch this video. Abeg, after una don watch am, make una share am. Make this video go wide so that a lot of people go know say this prophet, e don carry another matter come about Davido, you understand? I know say a lot of people go say, why e be say na only bad bad prophecy na im dey see, or why e be say na only Davido this prophet dey prophesy for? No be only Davido e dey prophesy for. E dey prophesy for a lot of people. Na the one wey be say we know, na we go still quick carry come out, come tell una say, see wetin dey happen for the internet side. Make I leave una for here. Share the video, drop una thoughts on the comment section. Abeg, if una never like and follow my page, make una do me well to like and follow this page. See you all on our next one. Bye, This is the third time. This is the third time I have seen Davido in my vision. And every time I saw him in my vision, I saw him crying. We are going to pray. There's something about Davido, but this is the third time I have seen him cried. I have seen. And I have a question. What is so special about Davido that the devil is interested? What? Why is the devil interested in this young man? Why is Davido crying? What wants to happen? Why is there still death around this young man? Why is death around this young man? What spirit was offended around him? I only have one question about Davido. Why is the devil interested in this young man? He has to pray. He has to be baptized by the Spirit of God. There is something that needs to be taken care of. Some of you think that having money means you are free from attack. There's bondage. It is well in the mighty name of Jesus.